Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib dab tsi os ve? Vas thib 5 lub 7 hli yom. Vas thib 5 lub 7 hli na, tuaj mus nrhiav ib yawg tub Hmoob Yaj cov laus cem heev ces nws tau xiam lawm na. Ces tsis paub hais tias xyov yog khiav rau thaj tsam twg, ces peb twb tuaj nrhiav hnub no hnub thib peb na hnub no na. Ces peb pab no yeej tib pab khov khov xwb na, yeej tib yog khov khov mas ces toj mas tawm fws lug xwb. Ces yog hais tias peb nrhiav pom thaum txawm nrhiav pom lawm phem thiab zoo los peb yeej yuav muab thaij nej saib na. Peb thaij me ntsis me ntsis no saib nrhiav rau qhov twg qhov twg, nrhiav tau ob peb hnub ob peb hmo no mas sab tas zog li lawm, tib co nkees nkees li na. Ib co ces luag ces lub qhov ncauj co co na, suab tawv tsis tau. Tib co no xwb, thaij li no xwb. Peb nrhiav pom li cas mas thaij dua. Peb tab tom nce los mus nrhiav, coob tag zog na. Kuj muaj xav nto 20 30 leej na. Ib co los kuj mus sab puag nraum ub nraum thiab ib co. Pab no kuj muaj 10 tawm leej tuaj rau phab no thiab. Kuj muaj li 10 tawm leej nqis rau puag nram kwj ha nrad thiab na. Coob tas zog na. Sab tas zog. Hnub twg nyob ze ces tuaj pab peb nrhiav na. Thiab ho tiv tas nej seb ho nrhiav puas pom li cas, yog nrhiav pom no ces mam thaij peb saib seb tseem zoo li cas. Tawv tau peb hnub peb hmo rau hnub no na. Peb hnub rau hnub no. Zoo li cas li, tsis paub li. Pais li cas lawm mas? Pais qhov ntxim kom neeg txhob tuaj tuaj, neeg txhob pais pais heev xwb mas. Ces pais koj ces mus kom tshwm rau tom kwj ha dej tod. Ntawd lawm. Txog no haib chaw na, ib co nce pem no. Muaj plaub tsib yawg nce pem no. Peb plaub tsib yawg kuj yos phab no hauv. Tsis mam yos saib zoo yog tsam tej qhov chaw lam lam cum thiab li hais tej qhov chaw muaj cov pas ye ye zoo dai caj pas lam dai caj pas. Thiaj li lom zem yom, ib chim qhov twg thiab mam li thaij tag kis tej yog. Tib co ntau ntau yoov sab dua heev. Los qhov no peb tsib leej, peb plaub leej los qhov no. Coob leej kawg tab sis peb tsib leeg yom. Los qhov no peb tsawg tsawg leej xwb, coob kawg tab sis kuj muaj nto 20 30 leej tab sis ib txhia kuj ho nyias pais nyias sib faib nyias mus nyias tag lawm, ib chim yog sib ntsib coob coob mam li thaij peb saib. Ib chim yog los coob coob sib ntsib coob coob mam li thaij rau peb saib zoo li cas. Pab nrog peb nrhiav xwb. Pab no sib pab no kwv tij Hmoob na. Cov no ces sab tas zog li. Tus twg los txog ntua mas chim tiag tiag. No tsis yog ua pos nkaum tsis yog ua dab tsi li no na. Sab tawm tug yus los. Twb tuaj txog qhov no na, coob tas zog na, peb pab no puav leej yog tuaj mus nrhiav tag nrho na. Peb pais cas peb yuav yos kab no, nqis no poob no nram kwj ha ntawd los. Pais tom neb pais los? Pais tim neb ces pais rau tim qhov me duj na. Yaig neeg no puag tod. Tsis fab. Koog hav suab nyob sab tom no. Ob peb leeg, ob peb leeg mus qhov, peb leeg mus qhov ces mus ua ke no rau puag tim. Ob peb no peb mus qhov no hauv. Peb plaub yawg mus kab no hauv. Peb twb muaj ib yawg aib lawm thiab txog poob siab. Sib tw xawb cuag xawb dab tsi, xawb cuag mus nkaus li xawb nas pab no. Cov tib tib tshuaj tshuaj tej no ces yog tag nrho. Ib leeg nqa ib lub xov tooj fos nij no ces yeej tham rawv. Yeej sib tham rawv seb nrhiav pom thaum twg ces sib ceeb duaj kiag rau fos nij ces kom sawv daws hnov ces sawv daws tuaj sib pab. Ntxhov tas zog tej no. Sab tiag tiag li na, tsis xav mus yos tsis xav mus nrhiav li. Mob ceg dhau, sab los sab nce toj nce toj nqis hav los nqis hav. Saib puas pom hneev taw tej tuaj los haus dej tej nej yog. Muaj nab paj nab tim nej los. Kev phem tas zog. Dab tsi xa kuv mob ua li thiab. Tes mob kub lug xwb. Tos kab ntsuab no plev kuv mob dhau yog. No, nplooj tsawb no, xyov ua cas thiaj zoo a. Muab kab ntsuab no xyuas tso yog xyuas kuv mob dhau. Tod no na, ces kuv sab tes mob kub lug xwb a. Muab pem quas plaws sab tes os, mob dhau, tsis tau lawm. Nce roob ib tsam ces ho nqis hav lawm saib. Nce roob ib tsam ces ho nqis hav. Nce nto ces ho taug kwj ha, taug roob ib tsam, taug kwj ha ib tsam no tas los taug kwj ha dej. Nrhiav kom ntxaws xoom khua, nrhiav kom txhij kom txhua li. Yeej cia siab, nrhiav heev tas npaum no yeej muaj kev cia siab tias tsis pom ib qho los yeej pom ib qho no thiaj li nrhiav heev tas npaum no. Tej qhov chaw phem tau no los yeej tuaj nrhiav kom tas li na. Yeej ntseeg siab tias yeej yuav tsum yog nyob tej no xwb li. Kuv mus saib saud na, saib ob tug peb tug no tham tsis sib koom li thiab na, ib tug tham ib yam, ib tug tham ib yam li ces tsis pom qab ntseeg li ces tsis paub ua li cas li ces tib no ces thov tag nrho neeg coob heev, xuas dub kiag maub tsis au raws phem saub li. Maub qhov twg ntxhos thiab qhov twg ntxim, thooj xaim yuav mus nyob ces tuaj yos los poob rau ib lub roob liaj no thiab. Pab dawb vog tim no los puav leej yog neeg thiab ib yam nkaus na. Pab poj niam tim no kuj yog pab tuaj nrhiav ib yam nkaus tag nrho thiab na. Thaij yooj, thaij yooj mus saib ntag ho. Thaij rau kom txhob cem cem nej cov laus na, cem cem. Nej cov leej twg na muaj tug me nyuam loj txhob cem na, cem mas pawv mas nyuaj siab tas kev na, tas niam tas txiv tas tub tas kiv tas zej tas zos tuaj pab nrhiav coob na. Pab no puav leej yog tag nrho na. Coob tag zog sab tag zog yog tsis pom li yog. Yog cov tsis muaj me nyuam los txhob ua neeb kho thiab zoo zoo li no. Muab ib niag nyuj tua muab ua tsaws tshuaj rau peb noj du lug xwb. Coob tag zog na, peb pab no tuaj mus nrhiav ntsis, yuav xav nto 20-30 leej lawm na. Coob tag zog. Tej zaum tsis nyob ze tej no. Yog nyob no ntxim peb yuav khua peb pom dhau peb twb nrhiav tau no. Tag kis ces kav tsij mus thov thoob plaub zos na, tej tug paub tias paub neeg xwb ces coj tuaj mus tib si. Peb ua yam peb laij liaj mus no saud dav los saud los mus thoob plaws tsaus ntuj ntais los txog tim no xwb kav liam xwb mog. Yog ntawd yog tsis laij thiab ces kav tsij tos fev xwb yuav tsum dhau zos no mus li na. Tab sis aib ho tsis tau tawm mus txog nraum qhov lawv yuav pom aib ne, thiab tsam aib yim aib mus nrog yim tsis leej xov tooj li xwb ne. Ces ua siab ntev ho. Mus ncaj tej yim lawv tsis paub tsis muaj xov tooj kov. Ua tau siab ntev tos. Cas leej twg hu nrad ne? Noob los? Nej txhob mus rau tom tsav suab mas nej mus tim tsav ntoo mas. Pais cov muaj hav mos txhov ntxhov mas. Mus tsav ntoo loj thiaj li. Peb pais ntawm roob qos ntoo ntawd rau nraum yawm txiv zam lawv teb rau tim niam tais xeem, tim hlob xeem lawv cov xav no tid. Nej pais tid kuv tias peb mus yos ze ze ntawm tom dab nruas ntug liaj tod na. Tsam los nyob tom tej tod ne. Nyob tom tej tod na, tim dab yog tswb tej yog ntug tej liaj tim tej tid tsam. Yog nws yuav nyob ces nyob ze tej no, yog tsis nyob ces nws pais deb heev li os. Ib kev tsoo nti xwb, coob tas zog na. Cov pom pom ib koog tid los tseem yog thiab na. Coob tas zog na. Tej me tub me nyuam loj loj tiav nkauj tiav nraug lawm, qhov zoo cem mas cem, qhov tsis zoo cem txhob muab cem hnyav thiab na. Thaum muab cem pawv no mas thov tas zej tas zos tas kwv tas tij tuaj pab nrhiav ib kev nkhaus nkoos na. Cov no tseem yog cov tsawg xwb na. Muaj ob pab, ib pab mus rau lub roob loj sab puag tid lawm, ces ib pab los rau lub sab no ces thiaj li pom tsawg zog. Kab tias pab no muaj li 10 tawm leej los 20 tawm leej ntawd na, pab no. Tshuav ib co tseem lawv qab pem thiab, pem ho tsis pom. Ho muaj ib co ho nti zog tom ntej tom thiab na, coob tas zog na. Nej pab kab txog peb, peb mam li nce ntawm txog peb mam los hab tod los puag tod, tod peb mam tawm tim yawg tuaj pom na. Los peb yog. Pom na, tiag tiag, tus yeej xav pom ib yam nkaus li na.